Azul, atan ihi tebda temlilit gar la JSK akked l'Olympique Buqbu, s yiwen n yiswi i d-yewwi Buɛaliya di dqiqa tis 2, d iswi ara ikecmen deg umezruy, axaṭer d timlilit tamezwarut ara ikecmen deg umezruy diɣenni deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed n temdint n Tizi Uzzu, i d-izgan rrif n temdint n Tizi Uzzu, di Buxalfa. 2 ddqayeq yewwi-d iswi, dayen, bien sûr, yessefraḥen. Tettkemmil tura akkagi temlilit, d acu uqbel ad nwali mbeɛd, ad awen-id-fkeɣ la composition n l'équipe, akked diɣenni anwa i d-ikecmen deg uḥric amezwaru, akka tettwalim dagini. Ikcem-d Ben Rabaḥ, Neccaṭ, Madani, Muqeddem, Mɛemmri, Ṣar, Cekkal, Buɛaliya, Reǧǧam, Leḥmari akked Watara. Ma d, amek i s-qqaren, les remplaçants d Ḥadid, Dris, Ben Zayed, Ḥamidi, Ɛemric, Axrib akked Berkan. Le coach, bien sûr, tessnem-t, d Ɛebdelḥaq Ben Cixa. Donc, voilà, timlilit tetteddu akken iwata. Yeqwa lɣaci yerzan ar dihina bac ad walin timlilit akini, yesselḥay les arbitres, ad ten-id-nebder wid nutni, Ɣurbal, Gurari, Zerhuni, quatrième arbitre Gamuḥ, la VAR d Ḥerkat, l'assistant la VAR d Bouima. Bien sûr, la VAR diɣenni tikkelt tamezwarut ara d-yili deg unnar-agi Ḥusin Ayt Ḥmed n temdint n Tizi Uzzu, akked diɣenni deg inurar nniḍen n tmurt n Lezzayer. Ad nuɣal s kum ma yella-d kra d ajdid, ad d-nawi-t ma yella kra, ama d iswiyen, ama d ayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt, ar tufat.